Ko whakatolofa atu ki te malu ko awhia. Warm Pacific greetings to one and all. Tēnā koutou katoa and welcome to Tuvalu Language Week. It's my pleasure to launch online today by Yaso Te Ngana Tuvalu, Tuvalu Language Week, as we continue to enjoy the 12th year of the Pacific Language Week series. The theme for 2021 is well-being, which the Tuvalu community have interpreted with whakakoingina to ilonga kai tukeli ke manongi mo te atai ao, which translates to embracing our culture and a more secure, vibrant future. This theme encourages us to embrace our precious Pacific languages and cultures to build foundations of perseverance, resilience, and success. It also highlights the vital role languages play in assuring a vibrant future for our Tuvalu community across Aotearoa. The recent COVID-19 Delta variant outbreak is a timely reminder that we must take a holistic view of well-being in these times of uncertainty. It also reminds us that our cultures are a living culture, and as we adapt ourselves to the constant rising tides that impact on Tuvalu's coastal lines, we must also adapt our actions and behaviors to the new global COVID environment. And that includes ensuring that our Tuvalu community get vaccinated against COVID-19 to protect our families, our communities, and our loved ones. When we connect with our culture through language, we are empowered and become strong. Our languages deepen our connection with our family and friends and keep us grounded in our identity as peoples of the Pacific. Tuvalu Language Week is about celebrating everyone who speaks this beautiful language and inspiring others to learn. The Pacific Language Week series plays a vital role in supporting the growth of our languages towards a future in which our mother tongues thrive. The activities planned for Tuvalu Language Week will shine a light on the language and showcase Tuvalu's culture. We all love to take part in these events in person. Unfortunately, that's not possible while we are still doing everything we can to keep our communities safe from COVID-19. We've made sure that our online program provides plenty of opportunities for people from all walks of life to bask in the beauty of the Tuvalu language, culture, and heritage. The key to protecting our families and our communities in both Aotearoa, New Zealand, and in Tuvalu is to get vaccinated and secure our COVID recovery for the sake of present and future generations. In Aotearoa, we're making good progress with more than 1.5 million people fully vaccinated so far. But this isn't something our government can drive alone. And I'm asking all of our Pacific leaders, including our youth leaders, to rise up and use your influence through your networks, your social channels, and your people contacts to help us protect everyone against COVID-19. Getting our communities vaccinated won't just keep people safe, it will ensure our businesses, exports, and economy can continue running smoothly too, and we can safely open up our borders and travel freely within our Pacific Island region. We need everyone's support, including the leadership of the Tuvaluan community, to achieve the highest possible vaccination rate for Pacific people. Let's not delay anymore. Do it for the sake of your families and loved ones. My best wishes to the Tuvalu community of Aotearoa, New Zealand throughout this week. Enjoy all the online activities. Embrace Tuvalu's beautiful culture and stay safe. Tō whālau koutou. Far
Te liki te moto wa liki. E matea ne te lalolangi i katoa tō malu. E whonu te langi i au vikinga mou tā vainga. E usungina ne tamaliki mo pepe a au vikinga. Ke whai tō talo. Hau koea nganga tā pue. Pāpatiso kai taki toko lua o mato loto mo mato nganga tā puaki. Ako tā puaki atu mātou. I te tāpukinga whakapitoa e talo aloa iai. A te vai aso te ngana tūwalu. I te tauhanga te nei. Tau iai ma tau kau whakadahi. E kātoa toa iai te tāpukinga e whaia mātou. E mana kai tapu. Ka iku hoki ki au vikinga nei ke oko ki te hengata mai. I tau ngoi Jesu Keliso te liki te whakaola. E talo atu ai mātou nei. Amen. Kai malunga te malu mo te tapu te atua i te nās tapu tēnei. Ia mai se iei ko mawhai te tāunu manu ia mai tātou ki te aso tāua tūwalu i New Zealand nei. Rā ko te vai aso te ngana tūwalu wā whenua furutas. Malu o takitaki o tūwalu communities katoa i New Zealand nei. Malu o tāwini katoa te atua i New Zealand nei. Malu te urusina, te kau mātua, tā ngata mwhāwhine, ke ko ki whānau tūwalu katoa i Aotearoa tēnei. Tā alofa katoa koutou i te tai ao tēnei. O whiawhia lasi au o whai mo sui o te mālo tūwalu i New Zealand nei. O whai atu te launga whakapitoa, e tala iei a te vai aso te ngana tūwalu, wā whenua furutasi. E mua o whia whakao ngāne au Jabanoanga o mori te whakawhitai lasi i takitaki o te community o Wellington. Mo te Jabanoanga ne tāua tēnei mwhai o tuku mai. E manako whoki o whakao ngā Jabanoanga o whakao te whakawhitai lasi ki te Mālo New Zealand, i agai mai se te ministeri o Tino de Pasifika, te Ministry of Pacific Peoples, ia mo te lango mālo
ke whakatū mau aso te ngana pēnei. Ke mawhai e ia whakamālosi te ngana tūwalu, ia pēlā whoki moana tū, moana whaiwhainga whakatūwalu. A te muna tuku o te wai aso, o te ngana tūwalu lo awhurufurutasi, e whai pēnei, whakaako i ngina tō i longa. Ka e tukeri, ke mangoi, mō te ātai ao. Whakaako i ngina tō i longa ka e tukeri, ke mangoi, mō te ātai ao. Mori whakawhtai, whakamālo ki tautai apone. Fou aki ni rātou, a te muna tuku tēnei. Se muna e tā ua, ka e kilo lota whoki tātou kiei, e uge nā, i me taumwhai e whakamālosi, au mai nei whakamālosi ngā kino ngai tātou, mai se te pai aso, o te ngana sairingi nan tātou. I taku kironga tō tino, kironga vai, e rua me tā ua, e whakamālosi mai ne te muna tuku. Tasi, whakaako i tō ilonga. Io mea tawhai tō ilonga, io me masaua tō ilonga. Ao te rua, tukeri ke mangoi mo te aso, atai ao. Te ngā rue mālosi, taumwhai o atiake te kāinga, au a te rumanai. Ia ewe i rok manatu tēnā, ai tari tonu au me tofu tino mo tēnā mōri mau. I pongai mu whakamoemoenga, nei ku i ia mo tēnā kāinga, ke tiaki a te atu whenua whakapere o tātou tūwalu, ai mālanga mai o nofo mau i te atu whenua tēnei, Aotearoa. Ia i pongai māsani e lo whakatasin tātou, te solo mai o whanau tūwalu o nofo mau te whenua nei, ia o te salanga o te manuia, i ngā ruenga, o ākoa koonga, mō whanau, ia o māsakinga, i lo whakatasin tātou e tukulanga o whaimasaki ko nei, i te lei. Ia monisi ponga i aka whoki e uke. Ai tali tonu whoki au me seiko ia seiko unga whai ngofie. Ke tia kina ne tātou tūwalu, o whōlau mai, o nofo whakamau i te whenua tēnei. Seiko unga te la e lasi te, tali tonu au e lasi ki te mawhau whaunga, loto, o so se ka inga, o la ne mawhanga mai konei. Ia New Zealand e lo whakatasin tātou se whenua e lasi ka e maumea. No whanwhonga whoki ei, e whai ngatā a te olanga. Mai se ki tongi o whale, te iti, mea kai, monisi mea whoki e uke. Se mawhai se tino o la lei New Zealand nei wanganang sanga tonu. Ai au tukeri, ai kausaki. Ke lava mō mea tausi ei a te olanga. Ao, se mea loe tau. Ngā lue whakamalas tātou ke lei tō olanga. A whakawai vai a kita, a whainga tāwho ki te olanga. Tā lai tā ua, ke tū mau te loto mālosi, tātou ngā lue o atiake, a manuia o kāinga. Ngari te lawe atu, a te lei o tūlanga o langa, whanau tūwalu i New Zealand nei. Ai mai loto lai tō kausakinga, i o moko tukeringa kona, ke lei tau ka inga tau o langa. Ko whakamasaua mai a te muna tuku o te baiaso te ngana tūwalu te wāwhiruwhurutasi. Whakaako i ngina la tō ilonga. Kai tukeri, ke mangoi mō te atai ao. New Zealand se whenua i lon tātou e uke a tino wale ei. E uke whoki a tū mo whaiwhainga e kese mao. O tua tūwalu. Mai te lasi mo te uke tēnei, lasi ki te mawhai o furi ne lātou, a te ilonga mo langa o tātou, e pērā mene tino tūwalu. Ia mai se lo ki tau whānau mo tō mokopuna, ia so mai mua.
E ngali ka nui te manawa i te kilo atu. Me mau takitaki a te mālosi o whakapotonga. Communities. A tūwalu i whakai kese i New Zealand nei. E lawe atu foki te mālosi o te olanga tapuaki. Ke o ki whakatastasinga, whakawhenua. Mo ka inga. Taina mo tuangane tūwalu i New Zealand nei. Ko nei loa tau kope. E longa i tātou. Mene tūwalu. Puke mau ki ei. Puke mau ki tūlango nei. I tawhaloa o te tasi pūno ifo. A te ka ainga i ai au atiake. Tēnā manuia mo ana whānau. Mo te atai au. Ko nei foki a kope. E whakatū mau i ei a te olanga. Whia alawhani. Whai mea whakatastas. Te awa. Mo te whakatau alafu. Te soago pe tāua tau i longa, pe la mene tino tūwalu, o te ngana i om o te whaipati wha tūwalu. Tasi o vāenga i la ven tātou, me ka alasi te mafuri, mai se i whānau moko puna, o nā lako te whenunga tēnei i e lasi te whaipati wha pārangi. A te tasi o awala, mawhaine au o tuwatu, tari tonu tau me i lo whakatasin tātou, o te whakatū maunga i on whakamālosi te ngana. Ke whaine tātou i roto i tau kanawhale. Ke whai te whale o sos tūwalu i New Zealand nei o whale ākonga o whānau mo mokopuna e tupua. Whakatapu te whai pati whakapārangi roto i te kanawhale. Tari dono am tēnei fua te awala. E mawhai ei whakatū mau, ai mau takitaki te ngana i ronga i whānau mokopuna. Me tasi lo e lakatou wai i dua i tāwhale, i ngana pārangi loko o sopu, o pūle i rungai, i tau whaipati. Whakako i ngina, tau i longa, kai tukeri ke mangoi mō te atai au. Pia whialasi au o whai atu pēnei, ko tala te vaiasong, o te ngana tūwalu luawhiro fulutasi, a ke manui a foki, a polokalame mo whakamoemoenga te vaiaso, ka whakawhenga i mo whanau tūwalu katoa i New Zealand nei. Whakawhtai lasi, tūwalu mo te atua. Olmori te nganga whakawhtai, te malu te kamsina malunga, a tā tau tūwalu i runga i New Zealand nei, te launga whakapitoa. Awa te talanga te vaiaso te ngana, i loto i te tauhanga tenei, lua whelo fulutahi. Whamuri ane te atua, tēnā tāwini, i loto i tiute, ngā luenga, kalanga ngina iai, nei te atua. Whapiripiri tātou ki te atua i tau talo sanga, whai tau talo. Malunga kai, tapuko e te atua, te lako te atua ni whakawai ki ai te atu whenua ne tupu mai ai mātou. A tō alofa mo tō sili ese te atua, ko mawhai ai ne au whanau tūwalu o maua te ola te malosi ki te kai ngā lā, mai se ko tō pōtapu tene. E whakamanatu iai ne mātou te tāua o te ngana, te lā ne tupu mai ai mātou, e tahi o ilonga, e iloa iai a mātou ne whanau tūwaru. Whaftai te atua i o mo tō tua, maoro tō whakatokanga. Ne tukeri ai, tēnei ko manui ai mātou i te aso nei, maua ne mātou a olanga, i tu atu o te atu whenua, ke eo ki te whenua tēnei ko New Zealand te aliki. Whakamanu ianga e uke ni whakatoka e koe mō mātou, he laulaungina i o mo tō loto i te uke, mo te tāua mo te ngali. Ai he ngalo i a mātou te whawhtai, o nako Jesu Keliso ko te aliki, ne mate, ne toi tū. Ko ola iai mātou au whanau angahala. Mātou e whakatoa ese te atua. Ti ngā te loe mātou, me ko koe ko te atua tapu ka hili. Ako mātou e lone mātou,
Mei to walofa hoki e he taitai o ngata mō mātou. O matou winga te atua he talawhia ngai. E whakamaulalo iai mātou i te sātaulo geliso, whakamā ngalo mai mātou te atua. A kai mātou, whamaria e koe te atu whenua, e ala i lunga i te whenua tenei. Whakamanatu iai e mātou te vai aso te ngana. He ngalo ia mātou a takitaki. O au tāwini loto i te whainga mālo tūwalu i lunga ni sira nei, a lue me te lei o tino tūwalu. Ke ero ki te atu whenua tonu. He ngalo hoki a mātou te tua. A whanau tūwalu ko i tukeli. He manuia o te ola while mu kai sauloto i te whenua tene. Angale leif so swani koi ke lato. Ke liki te tua. Talo mātou te vai aso te ngana. Te kitaki e koi whakamoe moenga katoa. Ke iku ia Yesu te liki te whakaola. Mo tona while mu. I tona ingo hoki. E talo whakatahia tuai mātou nei. Amen. Tawilinga, whapitoa i o te launga o te potapu tenei. E maua i te tuhipehe te kau e pelu. I tona napa e valu, kako tena whaiupu mō mua ke oko te whaiupu eiva. Salamu e valu. Whaiupu mō mua ke oko ki te whaiupu eiva. Lolongo ke whaitau atu e aku. Muna tapua te atua. Te liki te mataua liki. E mateane te lalolangi katoa tau malu. E whonu te langi i au vikinga ma tā vainga. E usungina ne ta maliki mo pepe. O vikinga. A koe malu ka e sao lei mai au fili. Mai au fili katoa. E whakataka vale ne koe a tino ko la e teke ki a koe. Ka nono au ki te langi. Te lane whaite ne koe. Te masina mo whetū. Ko lane whakatū ne koe i olo tau tūlanga.
Se a te aunga o te tangata e manatu mai e koe ki a ia. Se a foki te aunga o te tangata e sanga mai koe ki a ia. Kai e ne whaine koe a ia ke malalo ifo whailoa i a koe. Ne tuku atu ne koe ki a ia te malu mo te vikinga. Ne tuku atu ne koe ki a ia te pule i au mea katoa ne whaite. Whakatūlanga ne koe a ia ke malu ngātu i mea katoa. Ko māmoe mo pulu makau. O manu foki o te vao. Ko manu ewa moika. Mo mea katoa e ola i te tai. Te aliki, te mato waliki. Ko matea ne te lalolangi katoa. A tau malu. Ngā te kona te whaitaunga o muna te atua. Mō tātou te pōtapu tenei. Whakamaina neia, whakamanuia neia. Whaitaum te whakalongolongo tātou ki te namuna. Tu mau ki te ia te vikinga. Tā vainga. Nei ke ero ki te hengata mai. Whai mea te muna tuku. O te ngana tūwalu i te tauhanga tenei. Whakaako i ngina tau ilonga. Ka e tukeli ke mangoi. Mo te ata e ao. Whilwhilingina te whai upu e whake whai mo matua tātou. I te pōtapu tenei. E whai penei tana whai taunga. Se a te aunga o te tangata e manatu mai e koe ki aia. Se a foki te aunga o te tangata e sanga mai koe ki aia. Ko te launga i te ingoa te atua te tolutahi tapu. Te atua tamana, te tama. Mō te nganga tapu. E whakamuna penei a te whakawai o te tawilinga. I o me ko te launga i te pōtapu tenei. Tuvalu a tau ilonga o puke mau. Ka e whakaakoi. Tuvalu a tau ilonga o puke mau ka e whakaakoi. Ka e hea tau ilonga. Hea tau ilonga i te koe he tuvalu. Ni a mea e loa iai a tau tuvalu. Ni a hoki a mea e loa mai iai a koe te lalolangi. Mei te koe he tino tuvalu. Ko nei a whesili tā ua, e tau a whesili ifo e kita ki a kita. Ko nei a vaenga a whesili, e tau o tali e kita. E loa iai e kita a tona ilonga. E loa iai me e malama lama, e maina a kita. I tona ilonga, mo tona mafuanga. E tonu. Me tēnā hoki te nganga tonu te whesilia te whai salamo ki te atua. Te atua e. Ka e kuai au nei. He a hoki toku tā ua mo toku au ngā. Ka ia ko whakahili hili ai e koe a kita. A ia ko manatu mafa mai ai koe. Ki te a tangata whataua. E fōlinga mai i vai ngā whesili ko nei. Mei te whatupehe e pelu tenei. E he nei loa tona haunga. E he nei loa a tona tupu mainga mo tona mafuanga. E fōlinga mai. Me he nei loa ngina a tona ilonga. E tonu. E mata e tonu e hei loa e te whai salama o tona ilonga. A ilonga la. A ilonga e tēnei e te langona o te whai salamo. E ilo tonu e te whai salamo a tona tupu mainga. E manino lei hoki tena pula ki tona māfua mainga. Mene māfua mai i te atua. Te atua malu kai mana. Te atua tapu kai malunga. Te atua kāmata mea. Te atua mafi kai malos. Te atua ola o te Israelu te lai tāpuaki. Kai tā vini ki ai i tona olanga. He tio la o pehe penei te whatu pehe ki te atua. Ana muna, e la vea e te lalolangi. Katoa tau malu. E pi hoki te langi, yo vikinga mo tā vainga. Ko la e uhungina e tamaliki mo pepe. Aia. Ona ko te matau tia mo te sili sili ese. O koe te atua. E te nei te atua foa foa.
E tēnei a te atua kāmata mea. Ni kāmata e ia mea katoa. Ni whai te ia te langi mo te lalolangi. Mea katoa iai. Ke oko hoki ki te tangata. Whakatūlanga hoki e ia. Ana mea katoa ni whai. Ki olo tau tūlanga. E lam te mahina. Mo whetū. I olo tau tūlanga tonu. Kua taunga iai te whesili a te whatupehe. Ka hea nei te au ngā te tangata. Ke manatu ka e ke pula mai ai koe te atua ki ai. Hea nei te tūlanga te tangata. I loto i au mea ni whai. Ni hao ku tu whanga. Ni hao ku tiute. E iloa ia i aku. I te aku. E o koe te atua. Kua whia iloa e te tama e pelua na tiute whai. Mo ona tu whanga whakatino. E takua ai te ia he tama te atua. E ka amata i te whia ilo tonu. Me kuai aku. Ka amata atu i te ilo tonu e kita. A kita iloa. Me he ka whai heke iloa e he kauloa me kuai tātou. Ka alo whae. Aku muna la. Me he iloa hoki e tātou. A tau ilonga. Me i te ilonga e mawhai fua o whakaakoi. Mana whai e iloa e tātou. Kai ka whai e he iloa e tātou tau ilonga. Ka hea hoki la te mea e whakaakoi e tātou. Hea hoki tau mea e tukeli ki ai. He lau matangi, e pe la mo muna te poto. Me he iloa la e tātou e tau ilonga. Nā te whatupehe, te atua, ni whai e koe te tangata ke māla loifo i te koe. Ka e ke mālunga atu i au mea ni whai. Ke tuku e koe a te tangata, ne tuku ne koe a te tangata ke e pule i au mea katoa ni whaite. E tenei a te ilonga o te Israelu. E tenei hoki a te ilonga o te tangata. E pule, ka e tausi e ia te fuafuanga. Ka e heko te whakamahei. Io mo te pule sona whai ka e whai vale vale. Ka e pehea tātou. Whanau a te atu whenua ko Tuvalu. He ātou ilonga e iloa i ai te koe he Tuvalu. A te langona tonu te whekau. I tāua ke iloa mua e tātou. A tau ilonga. Me te nāfua te auala e mawhai ai o whakaakoi. Ka e tukeli e tātou. Aua te āta e ao manui au te olanga. Ka whai e he iloa e tātou me ni ātou ilonga. E he iloa hoki e tātou me ni āmea e tau o whakaakoi. Ka e tukeli tātou ki ai. Aua te manui au te āte whata. Ako toko ilonga, tau awe i te aku he Tuvalu. Nganga whakatahia i aku mo te whai salamo i te pōtapu tenei. A toku ilonga ta aua, te lai tau awe ka e whakamata aku ki ai. Ko te atua. Nā ko te atua ke alo. Me ko te atua ni ka amata mai ai koe te Tuvalu. Ko te atua ni maafua mai ai koe. Ko te atua ni ati e ia koe ke manuia. Ka e tūnga maali e ke oko mai ki te pōte nei. Tuvalu mo te atua. O toku ilonga tau awe tenei te olanga. Me ko te atua ni ka mata i aku te Tuvalu. Mai te he ai. I te mativa. Ki te manuia mo te ola lei. Ni tausi ka e ata whai e ia koe. Mai te whainga tā o te olanga. Ki te tūlanga lei mo te tokanga maali e. O te ngali o te olanga e ola i Niusila nei. Tenei te ilonga te la e tau o whakaakoi e tātou. Mei te atua tenei. Ko te atua te la e whakahoa ka e lingi mai e ia manuia ke tātou. I loto i te olanga nei. Ka whai e he whakaakoi e tātou te atua. E mau fua te tukelinga a tātou i te olanga nei. Me he ngata e iku vale. Ka e ngata i whohoki ai loa nei. Tuvalu, whakaakoi ake la te atua. Ka e puke ake la ki tau tukelinga. Ki tau tukelinga. Pula ake la ki te whelanu lanu aki o ana whakamanuyanga. Ko whakamanuyanga tu mau. A ko whakamanuyanga hoki. Ko la e oko atu ki te ola he aiho na ngata mai.
Au tū mau whaiwhainga. A tau ngana hoki. E he whaipela e he tāua. Ka e tāua. Me ko i longa tō tino whakatātou ne au mai e te atua. Ke ola tātou iai. Ako mea katoko nei. Ni whakatoka ka ni au mai e te atua ke tātou. Ko te mea ke ola ka e ke tausi e tātou. Tāua hoki. Tausi ka e whakaako i e tātou i te olanga. Ka e whai mai a te muna tuku. Whakaako i ngina tō wilonga. Ka e tu keli ke mangoi. Mō te ata e au. Ko manako ngina i ai ki tō e pula loto tātou ki ai. Ka e whesiri. E maua i whea te manuia. E maua i whea te balosi o tu keli. E maua hoki i whea te ola o whakaakoi. Ka e tu keli ki te manuia. E tahi ai lo te tali tā ua ki mea katoko nei. E maua i te atua. Ako te atua whea? He ko te atua hoki te lani whakawai ki ai tūwalu. O te atua te lani ka mata mai ai koe. Tūwalu. Mai tau mativa. Ma tau whakalofa. Tēnei koe i loa ai koe te lalolangi katoa. I au tala. Mo au whainga. Tūwalu mo te atua. E tēnei te ilonga tonu o koe tūwalu. Uke mau ki ai. Ka e whakaako i ngina i tō olanga katoa. Me e mau ai ko nā te manuia i te ola nei. E ola tū mau. O te ola whakamoe mo i ngina. E te la ko te ola hengata mai. Te la e mau ai tātou o tōna katoa toa. I te mate whakalofa. Mate whakaluma luma ngina o te liki whakaola ko Iesu Keliso i te sātaulo. Tanu mea i te tūnga mau. Ka e ni toi ta fuke mo te manu malo. Ko tōna manu malo, tenei ko manu malo ai tau whainga malanga ki te aso nei. Tūwalu, ona ko tō wilonga, ona ko tō whakawai. Tūwalu, mau te atua. Amen. Ka kino ki te langi. Ka kino ki te langi. Ka kino ki te langi. Ki tōna whangatapu. No katoa, me whaine koe. I tō poto mo tō mana. Mana tu e au pene. Se a tangata, mana tu mai koe ki e. Ko la Vea me au. Tōku whanga sele. I te sango mea te atua, me mate mo au. Ko la vea Me au, tōku whanga sele. I te sango mea te atua, me mate mo au. Kai ki loke au nei. Ki Talo talo te vao, mo manu e wakatoa, e whenga lue. E ola la tau i tō alofa. La vea e ne au nei. I te tangata, e sili atu i a lato. Ko la vea ne au, tōku whanga sele. I te sango mea te atua, me mate mo au. Ko la vea Me au, tōku whanga sele. I te sango mea te atua, me mate mo au. Ka e nui a te loto Nei, i tau muna i te tusi.
tua, tia ki tēnā tama. Toka mana I te langi, e se mawhai o tia ki koe, Ke taka sese I te lalo langi o masala. ko la mea Me au, tōku whanga sele, I te sangonge o te atua, me mā te moa ko la mea me au, tōku whanga sele, I te sangonge o te atua, me mā te moa Ati tāpokinga tātou ki te tālu sanga, tālu whakamanuia. Tu mau mai lunga o mātou kato nei, lunga o au whanau tu walu, mo te lalolangi katoa. A tau manuia, tau while mu te atua te tamana. Tau walofa, whaivahanga Yesu ke liso te liki te whakaola. Māwhtanga mo koe anga ngatapu, nei ke oko atu ai loa ki te hengata mai, ki te hengata mai ai loa. Amen. Amen.